Buenas tardes a todos. Hoy vamos a hablar de otro tipo de fuente de alimentación. Es de 220 voltios, 12 a 12 voltios y 360 vatios de 30 amperios. Que nos han traído totalmente sin funcionar, y después de reparación voy a enseñaros cómo hemos reparado. Se desmonta con 6 tornillos, 2 por cada 2 lados y 2 detrás. Este fuente lleva un ventilador, porque soy muy potente, y cuando utilizas casi la totalidad de potencia, dentro de 5 o 10 minutos ya empieza a funcionar. Mediante con un, así decir, termostato. Eso no es un termostato, es un interruptor térmico, así decir. Cuando se calienta, lo conecta a los contactos y empieza a girar el ventilador para que enfríe el circuito. Vamos a quitarlo. Como nos siguen y observan, en primer lugar hemos revisado el fusible, y así por la vista, mirando que hay alguna quemadura o algo, hemos observado que aquí donde están los dos transistores de alto voltaje está oscuro, como quemado. Si fijan, ahí abajo se acalentaron tanto hasta que empezaron a quemar la placa. Hemos cambiado los dos transistores. Aquí tenemos los dos diodos Schottky, que esos llevan 2 unidades, y hemos cambiado 2 condensadores que también sufrieron. Ahora voy a decir por qué ha pasado eso. Si fijan, aquí se ve 2 cables, y si veremos de aquí, eso es el interruptor que ha dicho por temperatura. Es es de 45 grados de Celsius, 250 voltios. Cuando la bobina ya empieza a calentar y llega a 45 grados, el interruptor acciona, da señal, cual se conecta a nuestro ventilador, y el ventilador empieza a girarlo, a enchufar el aire caliente y enfriarlo la placa. Este fuente fue dañado por la culpa de este interruptor. El interruptor ha dejado de funcionar por algún motivo, porque es cerrado, eso no se puede abrir ni ver ni nada. Y a su tiempo no podía enchufar el ventilador, por eso ya empiezan a sufrir. Han empezado a calentar los transistores hasta que se cortocircuitaron. Desde ahí ya dañaron los condensadores y los diodos Schottky también. Esas sugerencias para todos que tengan transformadores de este tipo, fuentes de alimentaciones. Esos son fuentes de alimentaciones profesionales. Se pasa muy raras veces, pero sí que pasa, como vemos. Alguna vez observar, si ven que la fuente de alimentación ha calentado más de 50-60 grados, entonces ha pasado algo. Hay que desconectarlo. O está mal el ventilador, o por algún motivo está calentado tanto, porque son más de 50 grados, no debe calentarse, si todo funciona correctamente. Como en el vídeo anterior, en nuestro vídeo tutorial, he dicho, los componentes se puede comprobar con multímetro. Pero si tienen un aparato de medición de ISR, de transistores y todo eso, se pueden hacerlo con el aparatito, que es muy funcional y ayuda mucho a la hora de las reparaciones. Todo eso se puede comprobar
con el multímetro, como lo vemos, está cortocircuitado. Un transistor no debe ser así. Este no está cortocircuitado. Este nos enseña valores con multímetro como si fuera que sí está trabajando. Ahora conectamos, con aparatito y que díganos el aparato. El aparato dice que este componente no funciona, pero el multímetro sí nos da algunos valores como si fuera un transistor. No está cortocircuitado. Pero como lo vemos, comprobando con multímetro, se puede engañarse como si fuera está bien, pero como han visto, eso no está bien, no funciona. Y los condensadores, que los profesionales sí que saben que con multímetro podemos hacer una medición así el condensador está vivo o está totalmente muerto, pero comprobar y saberlo si está bueno o malo, de todo es imposible. Para eso hay que tenerlo un medidor de ISR, y de los condensadores electrolíticos sí que depende mucho en cualquier circuito. Nos da valor 508 microfaradios. Nuestro multímetro ha dado que este capacitor ya funciona normal, pero aquí lo vemos 108 microfaradios, y ahora miramos aquí, este capacitor debería ser 180 microfaradios y 250 voltios. A la hora de hacerlo alguna reparación, eso no digo para los profesionales que lo saben, digo a los que empiezan y aprenden electrónica, para que lo sepan, que el multímetro y los capacitores electrolíticos no son amigos. Ahí vemos 532,4 microfaradios y 1,3 SR. Es también 680 microfaradios. Esos capacitores ya no valen para nada. Pero el multímetro dice que funcionan, pero no funcionan. De toda manera, como ha dicho en el vídeo anterior y en este vídeo, en primer lugar hay que desmontar, descargar los capacitores, revisar los capacitores, quitando, comprobando los transistores. Si vemos algo visualmente, como en este caso, entonces vamos directamente ahí y desde ahí vamos a comprobarlo. Cambiamos esos dos, comprobamos los diodos que están aquí, comprobamos las resistencias porque ha calentado mucho. En nuestro caso no ha dañado ningún diodo, ninguna resistencia no ha dañado. Han dañado solo esos dos transistores, esos dos condensadores y los diodos Schottky. No están totalmente dañados, pero sus valores no me han gustado, por eso yo he cambiado. Ahora lo enseñaré visualmente, porque los valores que me ha enseñado el aparato para mí no había satisfactorio. Me enseña 253 milivoltios, es lo que ha quitado desde la placa. Y cuando conecto uno nuevo, un diodo Schottky, me enseña otro valor. Es decir,
o los diodos desde fábrica han puesto estos, o se ha perdido los valores que debería tenerlo. Y el nuevo tiene 360 milivoltios. Por eso ha cambiado los diodos de Schottky también. Y nuestro aparato volvía a la vida y funciona sin problemas. Y cuando hemos medido, cuando llega a 45 grados, que ahora puedo enseñarlo también con un calentador, lo calentamos y empieza a funcionar el ventilador. Conectamos conectamos un trozo de tira a nuestro negativo y positivo. Está aquí el positivo, vamos a conectar aquí. Si no cuidamos nuestros electrodomésticos y aparatos electrónicos que tenemos, va a pasarlo lo que ha pasado aquí. Pero eso no es culpa del dueño, es la culpa del componente que ha dejado de funcionar. Vamos a poner así, eso dejamos aparte. Cogemos un secador de pelos, conectamos y vamos a calentar la bobina donde se encuentra dentro nuestro interruptor. Como observan, el ventilador ya ha empezado a girar. Es decir, temperatura, no voy a tocarlo ahora con mano, porque está conectado, ha llegado a más de 45 grados. Y el interruptor que ha enseñado, que hemos cambiado, junto con los transistores y tal, eso no hacía su función, no conectaba el circuito para el ventilador, para que el ventilador funcione. Y ahora vamos a ponerlo así y el ventilador se enfriará dentro de unos segundos. Cuando se baje la temperatura, automáticamente se desconectará. Es un sistema muy buena que ayuda a proteger nuestros circuitos, pero como cualquier electrónica, alguna vez sí que falla. Los transistores no calientan, que en verdad aún no he hecho ninguna comprobación. Acabo de repararlo. Y esperamos hasta que enfríe el termopar que está dentro. Hasta que no enfríe, no va a desconectar el ventilador. Es normal y eso debe ser así. Está. El ventilador se ha desconectado. Entonces la bobina bajado la temperatura a unos 40-35 grados. Vamos a desconectar y a ver. Sí, está en unos 28 o 30 grados. Y ahora va a funcionar este fuente de alimentación sin problemas y otra vez a largo plazo. Eso ha pasado después de 2 años.
Sí, después de que utilizaron la fuente, han pasado unos dos años y 2 meses y ha pasado este incidente. Y después de reparación va a funcionar otra vez muy largo tiempo. Y repito otra vez, para los que empiezan con electrónica, quieren hacer reparaciones, tienen mucho interés tocarlo, perdone, tocarlo los aparatos para desmontarlo y tal. Siempre cuando hacen algún trabajo, si está vinculando con 220 voltios, hay que desconectar de la red. Mejor si eres totalmente no conoces de electrónica ni nada, no eres ni eléctrico también, utiliza guantes. Pero de toda manera, lo principal es hacer desconectado. Y para comprobar cualquier componente, desoldar desde la placa y hacer la comprobación con multímetro o con aparato ISR o con otro tipo de aparato. Cuando los componentes están soldados en el circuito dentro, siempre se engañan los valores. No se puede exactamente saberlo los valores que deben tenerlo. Y buena suerte con vuestros experimentos y muy cuidado. Y si ha gustado nuestro vídeo, suscríbase a nuestro canal, que hay muchos vídeos interesantes y vamos a grabarlo más vídeos. Y si ha gustado, dejar sus likes. Adiós. Hola, buenas tardes a todos. Hoy vamos a hablar de otro tipo de fuente de alimentación. Es de 220 voltios, 12 a 12 voltios y 360 vatios de 30 amperios. Que nos han traído totalmente sin funcionar, y después de reparación, se fijan ahí abajo, se acalentaron tanto hasta que empezaron a quemar la placa. Hemos cambiado los dos transistores. Aquí tenemos los dos diodos Schottky, que esos llevan 2 unidades, y hemos cambiado 2 condensadores que también sufrieron. Ahora voy a decir por qué ha pasado eso. Si fijan, aquí se ve 2 cables. Y si veremos de aquí, eso es el interruptor que ha dicho. Por tener de enseñaros cómo hemos reparado. Se desmonta con 6 tornillos, 2 por cada 2 lados y 2 detrás. Este fuente lleva un ventilador, porque soy muy potente, y cuando utilizas casi la totalidad de potencia, dentro de 5 o 10 minutos ya empieza a funcionar. Mediante con un, así decir, termostato. Eso no es un termostato, es un interruptor térmico, así decir. Cuando se calienta, lo conecta a los contactos y empieza a girar el ventilador para que enfríe el circuito. Vamos a quitarlo. Como nos siguen y observan, en primer lugar hemos revisado el fusible, y así por la vista, mirando que hay alguna quemadura o algo, hemos observado que aquí donde están los 2 transistores de alto voltaje está oscuro, como quemado. Temperatura es es de 45 grados de Celsius, 250 voltios. Cuando la bobina ya empieza a calentar y llega a 45 grados,
el interruptor acciona. Da señal, cual se conecta a nuestro ventilador y el ventilador empieza a girarlo, a enchufar el aire caliente y enfriarlo la placa. Este fuente fue dañado